premier envol. La jeune mouette restait sur son rocher, effrayée de prendre son vol. Elle fit quelques pas jusqu'au bord de la corniche et battit des ailes. Mais la mer était trop basse, et la mouette était persuadée que ses petites ailes brunes ne supporteraient pas son poids. Elle recula tristement et alla se réfugier dans le nid où elle était née. Elle avait pourtant vu son frère et sa sœur courir jusqu'au bord de la corniche, battre des ailes et s'envoler. Cela avait l'air tout simple, mais elle n'avait pas le courage d'en faire autant. Maintenant, ses parents l'appelaient, la menaçant de la laisser mourir de faim sur sa corniche si elle ne s'envolait pas. Non, elle ne pouvait pas bouger. Elle avait trop peur. Restée seule tout le jour, la mouette vit voler ses parents, encadrant son frère et sa sœur. Il leur montrait comment s'élever dans le ciel, tomber en piqué, frôler les vagues et plonger pour pêcher. Elle vit son frère attraper son premier hareng et l'avaler, tandis que ses parents gloussaient d'orgueil. Mais il ne lui apportait toujours rien à manger. Le soleil se couchait maintenant. Le matin, la jeune mouette avait pu trouver un morceau de poisson séché. Mais il n'y avait rien d'autre à manger. Elle fouilla l'herbe et les algues du nid familial. Elle prit même dans son bec des débris de coquilles d'œufs, les œufs dont elle venait, ainsi que son frère et sa sœur. Sa famille se reposait sur la falaise en face. Son père lissait les plumes blanches de son dos. Sa mère était perchée sur une saillie de rocher, montrant son jabot blanc. Elle arracha un morceau du poisson qui gisait devant elle, puis frotta les deux côtés de son bec contre la roche noire. La vue de la nourriture rendit la mouette folle de faim. Elle aimait tant déchiqueter ainsi le poisson, puis gratter son bec d'un côté et de l'autre pour l'aiguiser. Cria-t-elle, suppliant sa mère de lui apporter à manger. Elle l'appela longtemps, l'air pitoyable, puis poussa un cri joyeux. Sa mère avait pris dans son bec un morceau de poisson et volait vers elle. La petite mouette se pencha avec avidité, piétinant le rocher d'impatience, essayant de se rapprocher. Mais, arrivée juste en face d'elle, sa mère ralentit et s'arrêta. Les pattes en avant, les ailes largement ouvertes, battant à peine. Pourquoi ne venait-elle pas plus près? Pourquoi ne lui donnait-elle pas le poisson? La jeune mouette fit un mouvement en avant pour saisir la nourriture. Alors, avec un grand cri, elle tomba du rebord de la falaise et s'enfonça dans l'espace. Elle dépassa sa mère et tomba, écoutant le bruissement des ailes de sa mère. Saisie de frayeur, son cœur se figea. Elle n'entendait plus rien. Mais cela ne dura qu'un instant. Subitement, elle sentit ses ailes se déployer et leurs extrémités fendre l'air. Elle ne tombait plus. Elle descendait doucement en planant. Elle n'était déjà plus effrayée, un peu étourdie seulement. Alors, d'un grand battement d'ailes, elle s'éleva dans le ciel. Criant de joie, battant encore des ailes, elle s'éleva plus haut. Redressant sa poitrine, elle fit face au vent. Ouah, ouah, ouah. Voilà qui est bien, cria sa mère en s'élevant au-dessus d'elle. La petite répondit d'un cri, puis elle oublia qu'elle ne savait pas voler depuis longtemps, commença à descendre en piqué et à remonter. Elle se rapprocha de l'eau, volant au ras de son étendue transparente. Elle vit les vaguelettes blanches et mouvantes de la mer d'émeraude sur lesquelles sa famille se posait. Il lui faisait signe d'approcher, l'appelait. La jeune mouette tendit ses pattes en avant pour se poser sur l'eau. Mais ses pattes s'enfoncèrent. Hurlant de frayeur, elle tenta de se soulever en battant des ailes. Mais ses pattes s'enfoncèrent encore et son ventre toucha l'eau. La petite mouette ne sombra pas. Elle flottait. Autour d'elle, les membres de sa famille lui criaient des félicitations, lui proposant des morceaux de poisson. La petite mouette avait fait son premier vol.